Aja ishi Tangkhul Baptist Church Bangalore Women Department na exhibition cum talent show sāda khalei hiwui ningrinnava, ithum Tangkhulnao shanaobing hi kachāwui talent apong ngateiteida leisāra kha expose sākhavai, mili theikhavai platform makhaleiwui vang eina ishina kachichāwui sākathei pangthem runo, handicraft runo, or zat han hāngkathei runo, chi hāngkhuingaroklaga, rāsak eina runo, jokes eina runo, mibingli ringphāngasaksei da, kachichāwui talent chi show rāsākhavaiwui vang ithumna hi organize kasāne, hi ithumna maphaning kasāne, hithāda leisāra dala, ithumna kaphaningli rāngmeikharda leisāye. Chieina khananaolila rārāda khalei zingkumlila hithāda mathāmeida achunna hithāda sā hi kharene, kha next lila rārāda khalei zingkumbinglila mathāmeida sāshapkhavai hi ithumwui ningrinne, kala ithumwui Tangkhulnaowui talent hi mi city ngaleilila mi kachungkhali theikhui hi samphang sāngaiye, kala kachichāwui kharing mirinlila hikathā hi eina promote sākhuilaga, mangā vākhameiya, kala step khuilaga, kachichāwui own business la run sāpaiye, hiwui vang hithāda zatvang sāngaiye, ithumwui matailāk eina Bangalore city li leida khalei Tangkhulnaobingwui talent hi city hili katongali yaovang sāngaiye, chiwui vang hina khamataiya ishiwui ningrinne. Kala Varivarana matailāk eina mikahaiya talent hi ithum shichinlaga Varivarawui ming tekmatei ngasaksei kaji hina ithumwui ningrinne. Ningshilāk haire. same question. Hi, I'm Chonchon Para. Ringphālāka aja TBCP na thāda host kasā women wui talent exhibition li ila shuruk khuilei. Iwui part of my hobbies na hi dream catchers kala, yeah, these are my stuffs. Yeah. Ithumwui thāda talent, hidden talent chili, yeah. Yeah, thāda expose masālāk kaji opportunity chi samphanga aja hi iwui vang va, yeah. First time na iwui exhibition li participate sā hi. Ringphālāka, hello, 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 thisari. Yeah. Iwui vang taile. Rāzanghai kawa, mangā vāserle, ringphāya, kala kachungkha katomle, TBCP wui women bingli ya. Katom mi, lita rāzanghai katomlila ningshi. And I had a wonderful time. Lovely evening. Thank you. Aja women na hithāda exhibition khuikāda khalei hi youth li chance kapi vang ningshilāka. And ishi TBCP youth department hi masāda sālala aja hi pork barbecue sāda lei. And just to participate, yaruili thāda katom sāda participate sāda lei. Laga yaruina katom mida rāshaimisāda lei. Yes, it's yanglaga ishiwui mang maningla mi hiyākha rālaga thāda khangarum hi, hi ithumwui community vang haka sokmi akhana da shākhui. Laga hikathā events hi, maybe this might not be the last. Ishi hakmeili khuikālaga ithum zatvākhavai sāsa. I think I appreciate organizer bingli appreciate sāngaida lei. Ila hāngra, khamlai kai. Hāngla. Mangailaga khi hāngra. Chieina Korean bing.